Ei, esimese ringi sai Peppi soojaks. Nüüd ei tohi mul olla. Ma Peppi Pippi. Oi. Tule. Tule! Terve kari rivi loodab, no, millal sa saad lanna. Aga meil on tundid. Musta faase. Ja need ei lähe üldse muutaks üle. Muidugi ei lähe. Paar päeva pesed. Tule veel jalgad. Või! Ai! Jääme tisse, Leandre. Amma tungi kohe. Harri Seis. Peeter Türa vaid. Vaata, kaugselt läbi võrgu ei tule. Oi! Türa üldkulti siit, mis näha juures. Nüüd on vittu kiket. Kaugse, ole ette vaatlik, et meil on võrgu ei tule. Saad ise kõledi. Saad näoka. Moi, mitte peal. Täpselt kakke lõunud. Jah. Vasak kain on valus. Mina. Vasak kain on valus. Peetsime minema või? Vasak kain on ära löödi. Et poodi kaevale. Poodi kaevale. Ma võib pakk plekki kaevale. Osta mu kakke lõunud. Ai! Kuulda. Ai! Ja nii, ja osa raisi. See oli küll hea. Türa, see oli valge. Nunnumeeter on põhjas praegu. Türa varm, aga peabki panema ära, siin läheb otse nunnumeeter. Kes see lõi? Kes see lõi? Sa oled lõi? Mina ei ole, ma olen viimane. Ei ole, ma olen veel. Sa ka. Jorks on ka veel. Ma lõi nüüd. Jorks oli pihta. Kura. Kura, nii kaugus juba. Türa, Türa värisi. Oh, kodast jooksul. Türa värisi, mida laava lehti. Väga hea. Käi vittu.